Hopi impresionante pa mira e talentonan di nos hobennan, pasobra na momento cu bo skibi algo caba, e ta exigi hopi talento pa bo redacta den un forma asina poetico e palabranan cu un mensahe profundo tambe. Y aparte di esey, despues pa presente tambe cu entonada, cu emocion, cu sentimiento, ta un otro reto atrobe. Y awe nos por a mira un combinacion, e nos tin hopi persona hopi talenta. Y ayera nos por a mira tambe na momento di inauguracion di gabinete, un hoben, Philip Martinez, a mustra con ta desaroya e talentonan aki. Hopi contento cu tin un plataforma asina. Ya ta 16 aña cu e plataforma aki ta existi y cada bes nos ta mira productonan di e plataforma aki. Pa nos como gobernantenan cu sa cu hopi bes palabra, sentimientonan cu ta wordo articula pa medio di idioma y palabra, ta crea den un comunidad un sentido tambe di compromiso. Nos por mir'é mundialmente cu palabranan a haci diferencia y ta keda resona. "I have a dream" ta tres palabra, pero a keda resona pa semper como sentimientonan hopi profundo. Awor mi a referi na palabranan di John F. Kennedy cu a bisa: "Don't ask what your country can do for you, but ask what you can do for your country." Ta palabranan berdad, pero e palabranan aki a keda resona y a inculca den henter un pueblo e sentimiento cu nan tin cu contribui na nan nacion. Ke hopi bes nos ta pensa cu palabra ta algo bashi, pero palabra tin un significacion hopi, hopi grandi. E ta conmove, e ta inspira, e ta consola tin biaha na momentonan, e por haci dolor tambe, y p'esey nos tin cu midi nos palabra y nos tin cu percura pa e palabranan semper ta bon intenciona, y awe e hobennan mustra nos con bon nan ta midi nan palabra y con bon nan ta intenciona nan palabranan. Ke men sumamente orguyoso como Minister di Cultura awor di por ta parti di e evento aki.